හිතවතුන්, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. නියත සහනය, නියත ජය ලැබෙන මහා බලගතු තුන් බල ආරක්ෂක ගාථා. උදේ හවස අහන්න. රෝග පීඩා සමනය වෙයි, අඟහිඟකම් දුරු වෙයි. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ vimalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Dukkharogabhayā verā sokā santu cupaddavā. Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā. Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu me. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu sabbasampattisiddhiyā. ඔබ සැමටම සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, ජයෙන් ජයම වේවා. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ vimalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Dukkharogabhayā verā sokā santu cupaddavā. Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā. Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu me. Paṭhavībalasundari sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu sabbasampattisiddhiyā. ඔබ සැමටම සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, ජයෙන් ජයම වේවා. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Dukkharogabhayā verā sokā santu cupaddavā. Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu me. Paṭhavībalasundari sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu sabbasampattisiddhiyā. ඔබ සැමටම සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, ජයෙන් ජයම වේවා. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Dukkharogabhayā Dukkharogabhayā verā sokā santu cupaddavā. Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā. Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu me. Paṭhavī balasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu sabbasampattisiddhiyā. ඔබ සැමටම සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, ජයෙන් ජයම වේවා. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ vimalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Dukkharogabhayā verā sokā santu cupaddavā. Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā. Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu me. Paṭhavī balasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu sabbasampattisiddhiyā. ඔබ සැමටම සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, ජයෙන් ජයම වේවා. suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ vimalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Dukkharogabhayā verā sokā santu cupaddavā. Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā. Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu me. Paṭhavībalasundari sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu sabbasampattisiddhiyā. ඔබ සැමටම සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, ජයෙන් ජයම වේවා. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ vimalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Dukkharogabhayā verā sokā santu cupaddavā. Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā. Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu me. Paṭhavībalasundari sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho Konāgamano Kassapo Gotamo muni. Metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu sabbasampattisiddhiyā. ඔබ සැමටම සියලු රෝග පීඩා දුරු වේවා, ජයෙන් ජයම වේවා.